Seo cuid go na scéalta is mó a bhír tuairisc an teachtain seo. Dúirt foras na Gaeilge go bhfétaí an cuaram atá rob na ceannaigreachta Gaeilge a bhainú ó bhaintíomh mar bhealach chun réiteach áil dheocrachtaí airgeadais an orais. Dúirt an príomhifigach Seán O'Cain go bhfuil an eagraíocht le búla le riona Gaeltachta le heistriú an chóram chuig an rion a phlé. Tá triúr tucaí ag údarás na Gaeltachta go chomhlachta dhéanann fógraí thar ceannaigreachta gan an intleacht théarga úsáid le haomháin nach rothú go na fógraí. Cheol an eagraíocht an meamram chuig lorg mídia tar éis gon chomhlacht fógraíochta sin AI úsáid le grianghraf a dhéanúint go achtas fógraíochta do chuid an údarás. Tá lán na daciaachta tucha ag beirt eisirí orpacha as éireann chun bhulla atá ag an grúpa feachtais banú go monóthaí cantar speisialta teanga san Aontas Orpach. Dúirt Sean Kelly ó Ina Gael gur smaoine maith a bhí sa mula agus dúirt Ciaran Malúlaí ó Independent Ireland gur chóir stádas speisialta teanga ag leibhéal na Eorpa i níomh isteach sa chóras pleanála de híthe san Gaeltacht. Agus tá rá fudchréil nó ar fáil an teachtain seo. Ar a bad spórt tá John Allen a plé clufií leithcheanais na héireann agus ar a bad Gaeilge tin an Helena Hay peiste cainte leis an iarchréaltóir Micheál O'Shea as corcaghine faoin na héal agus a cheantar dúchais. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc anois.